¿Está cantando? No. Remember, call in the next 10 minutes and get the walk kits with the 3 customizable inserts, the soothing peppermint lotion, and the sample adapters for half price. Only $19.95. Don't wait. Que iba Caperucita por el bosque cuando se encontró al lobo que le dijo: te voy a dar un besito donde no has dado. Y Caperucita le respondió: eso es lo que se llama Alaska. Nos estamos pasando de Blancanieves. ¿Blancanieves? Esa como va. Dame, por Dios. Acuérdate, Blancanieves. Es una chava que tenía la blanca como la nieve, con la boca roja, roja, como la sangre y el pelo negro como el ébano. No, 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 esa es la historia de Michael Jackson. Blancanieves.